Вай нохчийн къомалахь герзо йоккха меттиг дӀалоцуш хилла, вайн къам даимана а цхьа къовсамехь а, иштта хӀара мохк ларбарехь дуккха а даха лата безаш меттиг а хилла, къовса дезаш меттиг а хилла. И дерриге а хӀун хилла аьлча, хӀара вай дай баьхна латта, и латта лардан некъ хилла цунах. ТӀаккха вай халкъ барт хиларехь а билгалбаьхна цу турпалхоша а билгалдоккхуш хилла иза, герз хьаьнга-хьаьнгахь магош ца хилла и герз, хьаьнга-хьаьнга дала йиш йолуш ца хилла и герз, герз товш хилла, догӀуш хилла, муьлххачу хенахь къоман тӀе кхерам беанчу заман чохь и герз схьа а эцна, оцу герзаца оцу къоман тӀебеана болу бала юхатоха денал долчуьнга бен и герз магош ца хилла, герз оьшуш ца хилла. Герз дӀо цхьа хазахетарна я, тӀаккха лозорхьама а, цхьа иштта и байракх лелош ца хилла. Кхин цхьаъ ду, герз лар чӀогӀа деш хилла, тидам чӀогӀа беш хилла, ахь и герз лелийнехь, и герз даиманна а цӀандина бен герз дӀахӀотто йиш ца хилла. И цӀандар шен даьтта хьокхуш хилла цунна а, ахь хьаэцча, къега а къегаш хила дезаш хилла и герз. И хӀун ду? Муьлххачу хенахь а хьо юьхьӀаьржа ца хӀоттийта, хьуна цуьнгара харцо ца ялийта. ХӀинца вай элира, ву аьлча кӀантехь, къонахчуьнгахь бен, ву аьлла волчу къонахчу бен дика дина хир бац, дика герз хир дац, дика догӀар хир дац. И дин а, и шен герз санна, ларбеш хилла цо, Ӏалашбеш хилла цо, дика кхобуш хилла цо, муьлххачу хенахь орца далаьлча дӀаэккхича, орца далаьлча дӀаэккхича хьаэца катоха и герз латтош хилла цо. Ну, дукха хьал дӀаяханчу заман чохь тур лелош хилла, хӀинца вайна хаза-кх, дукха-дукха наха юкъахь дуьйцуш хезна вайна, тӀаккха баккхийчара дуьйцуш хезна вайна. ТогӀе, тур тогӀе, цхьа меже охьаеккхича, и меже юханехьа тӀе а латий, дӀа ма боьлхара. Тур тогӀе, и чуьйраш хьакхий, чуьйраш юханехьа чу а тоттий, дӀа ма боьлхара. Герз чӀогӀа сиха оцу девне доьрзуш хилла и гӀуллакх. ТӀаккха и герз леладар махкана тӀе хало еачий а, амма бехк боцуш, зудчуьнца девне ваьлла стаг велахь а, нагахь санна ца лууш, и йоӀ я дийна цунна халахетар динчу меттехь а, эццахь герз схьадоккхуш хилла, эццахь накъосталла деш хилла. Ткъа и кӀентий хьоьханахь гуллуш хилла боху вайн хьалхарчу заман чохь. Хьоьхана ваха йиш йолуш верг, майра верг, хьекъална ира верг, тӀах аьлла верг, муьлххачу хенахь хьо хьан юрт ларъян аьтто берг бен оцу хьоьхана гучу ца хилла. Тахана лекханиг цигахь ву, Ӏилма дерг цигахь ву, Ӏилма доцург цигахь ву, уггар тӀаьхьа виснарг цигахь ву, оцу нах хьоьху хуьлу, и хьоьхана болх хӀун бу? Телефон чу болх бар бу-кх. И тайпа заманахь, и тайпа нахехь герз товш ца хилла, герз догӀуш ца хилла, тӀаккха цара тешнабехкаш бо, цара юьхьӀаьржонаш йо, дош дашар дала а дале, тӀе герз тухе, тӀаккха юрт мел йолу адамаш дуйла а дайте, 5, 6, 10, 15 юрт вовшах а тухе, тӀаккха оцу нахана тӀе а боьлхе, и нах битахьара бохуш, цаьрга дехар деш хилла. ТӀаккха иштта волчу дагехь муьгар дац герз, хьуна оьшучу хенахь дика накъост ву-кх. Хьуна лело хаахь, ца хаахь, герз ма леладе. Герз ма леладе. ТӀаккха иштта эр дара-кх оцу цунах лаьцна.